Tunia hi episode 24 ana ngai ju hite. Jandi le anu hi janin a imu thei lhon pon, akihoulim lhon in, anu hin, "Ipi ham khat nahung ti hinte, kakoma na jou jou sei hih in," atin, Jandi in, "Ima kati poi, nangho toh kachen khom nom jeh a hung kahi," atin ahile anu hin, "Achutile na school le Junpyo ipi ti ding hitam?" atin, Jandi in, "Junpyo toh imacha kati lhon tapoi," atin ahile anu hin, "Chulai khosung neocha khat na nga na jo a, nga nam the thu a na um nom ham?" atin, Jandi in, "Chuti jongle ipi akhohna um ham?" atin ahile anu hin adat thei pon, "Ihin lou jong aum tapoi," atin, ama jong thipbeh in aki-imut tai. Yijung hi Gaul koma anatohna mun a chun agache in, apuidoh in neh ding achohpeh in akihoupi tan, "Jandi toh nakihouto kha lou ham?" atin ahile Gaul in, "Ipi ba angaito ahidem, achena mun ding la eiseipeh pon, call jong eihin call pon, nga kimatna gam a kache ding ahi," atin, thipbeh in apotdoh e atin ahile Yijung in, "Aumna pha pha nante," atin Gaul in, "Kei sanga kaloinu hi naha hettoh lheh jengin, Junpyo la pha pha hinam?" atin ahile Yijung in, "Ama jong aboi khop set ne, ipi hile midang thu seilou a eini thu isei phat hita lou ham?" atin, amani jong ahung vah lele lhon in ahung kihoulim peh lhon tan Gaul in, "Jou khat le kei jeh in nommo sah tah in um kha nate, nalunggel jong kahethem nai. Chujeh a chu tua pat a ken jong kahin kimupi lou ding nahitai," atin, Yijung jong chu alungdong kei jin, Gaul in, "Kabol thei chan chan bol dinga chance neipeh jeh in kakipah in, ijemtia Jandi thu kahet ahile nahin hetsah nang kate," atin ama jong achedoh tai. Junhee hi Junpyo room a dingin ache phei jin ahile, asoh hovin aneh ding achoi uva, aneh lou ahin nungchoi u amu jeh chun ama jong nopmo asan, kot chu asuhgut ahile, asunom kit pon. Thipbeh in apotdoh in ahile, secretary pa toh akitoh in, secretary pa chu a room a apuilut in, ama jong alungkham lheh in, "Junpyo hitia um hi nommo kasa vale," atin ahile, secretary pan jong, "Nang hitia lungneo thei nahipoi," atin, Junhee in, "Thil umdan hi kalungthim anommo lheh e," atin ahile, secretary pan, "Thil khat navetsah ing kate," atin, adamlou pa koma chun apui tan. Junhee in avet ahile koima dang hilouvin apa ana hi in, aman jong apa thi ahisah jeh chun adam amu chun kidang asa lheh jengin, akoma ache in, akhut chu atuh in, ama jong akoma chun atouvin akap kap tan. Anu in apa thi dan a asei a ana lhep u hi ahetdoh phat hin, ama jong alung ahang val in, lunghang tah hin anu koma hin agache in, "Ibola hitabang thil hi nabol ham? Henu tin jong kahin kou nom tapoi. Ibola hitabang thil hi nabol ham?" atin akap in ahile, anu hin, "Ipi naseina ham?" atin, Junhee in, "Kapa hing geh go a, ibola athi e tia nalep a, ibola kapa hi hitia naselchah kheh ham?" atin ahile, anu hin, "Napa in ahiti ding hi adei ahi. Company aboi chun ima jouse keiman boipi nang kate," katin, hinla ama anom pon, phutlou helouvin, kho helouvin ahung um in, tua jong athi toh akikhetna imacha aumpoi. A memories achaina chan hitia um ding khu kanom pon, kahina le kakiletsahpi nan ajoupoi, atin ahile, Junhee alunghang in, "Nakiletsahna tahtah jeh a chu nachate ni le vannoi leiset mi nalhep hi chu me?" atin ahile, anu hin, "Napa a dinga apha kibol ahi," atin, Junpyo in ahin jadoh in, ama jong agalut in, anu hin, "Athu hi phatah in naseipeh nang kate," atin ahile, Junpyo in, "Ipi naseina ham?" tin alunghang e. Chuphat in secretary pa in Junpyo chu apa kimupi dingin apui jin, avet ahile apa hi la coma in kho helouvin aum in, Junpyo in apa amu mu chun alhu dihchat jengin, anu in apa athi e tia alhep ho thu asei chu ageldoh in ahile, anu chunga hin alunghang lheh in, secretary pa jong chun ngaidam athum in, Junpyo jong hin apona lheh jenge. Gangtah in alheidoh in agari chu speed a atol in, Jandi in ahouna ho jong chu agelgel e. Jihu in lekhabu khat sim dingin aphongdoh in ahile, akikah a chun Jandi toh alim kilahna lhon chu amu in, aman jong TV hi aga lha ahile, reporter khat hin nga kijohna mun chu akap lele in ahile, Jandi tabang khat amudoh in, phatah a avet ahile, Jandi hin nga ana joh dan ahi. Jihu in ahetdoh phat hin, aman jong adal jel tai. Junhee hi Junpyo koma agache in, apa ve dinga ache ding jeh chun atem in ahile, Junpyo hi anom pon, hung pong kate, atin, ama jong apotdoh got step a aga kumsuh ahile, anu jong hi apot got chet in, Junpyo amu phat chun, Nanu koma hungin kihou hite, atin ahile, chupet hin a unu jong chun ahin delsuh pei in, akihou lhon amu phat chun ading den in, Junpyo in, khatvei cha jong kanu tobangin na um khapon, kanu dan dan in um hih in, lom jong na kilom poi, ngadoh jing tan, atin, ama jong lunghang tah in apotdoh tan. Anu in jong ima asei pon athipchet in, Junhee in jong aumchan lhon chu amo vet tai. Jihu in Junpyo hi Jandi koma che dingin atemin ahile anom pon, Wobin in, hiti chun um hih in lang che in lang khatvei hijongle gakimupi tang, atin ahile Junpyo in, kache nom poi kati hilou ham, atin, Jihu in avelin nadong kit in kati, nahung ding hei nahung lou ding ham, atin ahile, chubanga nangai ahile nang che tang, atin, Jihu in, nahung nahung lou chu nang thu ahi, atin address chu adalhah peh tan. Wobin in tu phat laitah a hi Jandi nangaichat lou ding ham, atin ahile Junpyo in, laiya kahin nungpui theina dinga hi ipi kabol ding hitam? Imacha kitepna jong kanei thei tapoi. Kakipasah jing ding, kanuisah jing ding nahi tin kitepna kanei jin. Ahin hiche tobang lolhinsah ding chun confidence jong kanei tapoi. Mi phalou kanu tobang cha hila kahi mong mong in. Hiche kagel ahile ken jong kadei pon. Jandi in ipi ti agel mong mong ding ham gel in. Ageldoh ahi jongle lunghang ding, adeilou hel ding ahi, atin, Wobin in, Jandi ahi jeh a, a situation jong jat chom maithei ahi, atin ahile Junpyo in, ama ahi tahtah jeh a chu kanop lou ahi, atin. Nupi ho hi haithe thu in Jandi te koma agache uvin ahile, anu hin ipi thu um hitam, atin, nupi khat nu hin, keiho hi thinglhang mi kahi jeh uva nei ngol bol u ham, atin, khat nu hin, Jandi koma Shinhwa Group te mou ding kahe nati hilou ham, kachanun asei ahile, midang ahi bouve, atin, magazine a Jaekyung toh lim kilahna chu avetsah in, nupi khat nu hin akichen lhon ding jong news a soh hi chu me, atin ahile, Kangsan in hiche chu alui ahi tabouve, atin, khat nu hin Shinhwa Group te mou ding nahi tahtah ham, ati kit tan ahile, Kangsan in, chujong chu adih ahi deh poi, atin, chuphat in nupi ho hin nabat neisah uvin tin asutauvin. Amaho hin injo khat le jan khat in jam mang kha uvinte ati jeh u chun sum asoh uvin akikaito lah lah uvin ahile, chupet hin Jihu hi agache in, Jandi in Jihu amu chun kidang asa lheh jenge. Jihu in nupi ho koma, bat jouse chu keiman sanang kate, atin ahile, Jandi anu le anaopa hi akipah kei lhon in, abat jouse u chu Jihu in asahpeh tai. Nga gachopa pasal khat pa hin agamudoh in, kachangseh in keima thi pong kate, kathi ding hijongle nangho toh ithi tha dingu ahi, ati tai. Jihu le Jandi jong mun chom khat a achedoh lhon in, Jandi in, chulai a kaum hi ipi ti nahet ham, atin ahile, Jihu in, emergency bell nataging chu kajah ahi, janseh le imu thei louvin, hiche chu kajah thei lou ding ham tin kagel gel jenge, atin, Jandi in, nanga konin kithopina kaha mu mong mong e, atin, Jihu in, nanga kon joh in kaha mu joi, atin, apu toh asuhtoh jeh a jong hi Jihu kipah ahi. Junpyo jong agache in gal a pat hin aumchan lhon chu agal vet vet in, akoma gache ding chu la ama jong hi akiphalam e. Jandi in, napu la pha pha hinam, atin ahile, Jihu in, angaina bangin na atong tong jengin, alhuh tokah a khuti toh toh ding hitante, atin anuisat lhon in. Jihu in apu in apeh khut jem chu khi a akioh in, akhi chu aladoh in, Jandi chu apen. Hiche hi kapu in eipeh ahin, kapi in kanu damlai a kanu chu ana peh dan ahi. Ken jong nachunga lunggel kanei hi itia kanei ham jong kahepon, nang beiyin kahing theipoi, atin ahile, Jandi in hiche hi kakisan theilou ding ahi, tin ada in anungpeh in. Jihu in, ibol inem, atin ahile, Jandi in, ken jong Junpyo hi kahaimil hitam tin kagel in, atin akhi chu atham in, ipi ti ham hiche jong hi peimang ding kati jongle kapeimang theipon. Junpyo hi kakikhenpi nom vang hin kakikhenpi jou mong mong poi, atin Jihu koma chun ngaidam athum in ahile, Jihu in jong ahethem in, akhoh poi tin akoi jin, gal a pat hin Junpyo hin aumchan lhon chu agal vet vet in ahile, a-eng jong sethim hiding ahin athip beh tan, in a kile louvin thingphung noiya hin ading den tan ahile, lampi a pasalpa vah lele chu agal mu in, chupet hin Jihu ahung phei chat tan, chuphat in ama jong akisel in a car a alut in, Shinhwa hi kachai teitei ding ahi, atin. A car chu a start in, ama hin Jihu hi Junpyo ahisah a, gari a chu talih ding agot ahi. Junpyo in amu phat hin Jihu chu akou in apeng jeng in, aman jong Jihu chu aga sondoh in ahile, gari chun ama chu atat kha tan. Tol a chun alhu in Jihu alhai jal in aga kou tan ahile, Junpyo jong hin kho ahe tapoi. Chuphat in Jihu in gangtah in ambulance akou tan, aman jong gangtah in hospital hi ana lhut tai. Akisuhkhah hi news a asoh pai tan ahile, anu jong hin ana jadoh tai. Aloi ho jong hin operation ahi jeh hin amai a hin angah uvin, Jandi le a unu jong chu mun khat a atou lhon e. Anu le secretary pa jong chu aga chepa lhon in ahile, Junhee in, tua chu nakipa hitam? Ahiti ding hi nadei hi chu na tin anu chu ahousen. Kabol jouse Junpyo a ding ahi natin. Nei le gou jouse jong Junpyo min a kakhel ding ahi natin. Nakipana ding bou nadei jal a nachapa in ipi atuhkhah hitam ve in. Nachapa in ipi adu a ipi adei ham jong nahetpeh pon. Ipi hi nom ham jong nadong khapoi atin ahile, anu jong chu athipchat in, secretary pa in, surgery chu phatah a kichai ahi nai tin aseipeh in ahile, anu hin, pha jenge tin achedoh peipei in, Junhee in akham in, secretary pan, Hong Kong a urgent meeting khat aume, nopmo sa hih in atin. Junhee in kapa a khuti jong phakhop set nasah lou ham, Shinhwa Group le Junpyo koi joh poimo nasah am atin ahile, anu hin adonbut pon kilungletsah tah khun achedoh in, ahivang hin achate mu lou kah hin ama hin aponna lheh jenge, alhuh ding phat hin secretary pa hin mun khat a hin atousah in, akilungletsah vanga hi atija thou dan ahin, akhut chu akithing thing in, Jandi in amu phat hin akoma agachen ahile, secretary pa apotdoh in, Jandi jong chu akoma agatouvin. Junpyo in atui le ramen hi adu in, hiche tailou a chu lampi panga fish cake kijoh ho jong khu adu in, khatvei neh in 20 lang jong ane jouve atin. Chule lunch pack bol a picnic che jong atha anom in, telescope nachohpeh uva asi vet ding jong atha anom e atin ahile, anu hin angainom pon adingdoh in achedoh got tan ahile, Jandi in, lungkham hih in, Junpyo imacha ti ponte atin, ahivang hin anu hi thipbeh cha in achedoh thotho tai. Junpyo chu operation kichai hin ahin toldoh tauvin, aman vang kho ahe naipoi. Jandi jong kingaito in thipbeh chan ana tou nalai jin ahile, Jihu in amu phat hin akoma agachen, Junpyo ahin toldoh tauvin, ward a aum tan, nache lou ding ham, kho jong hin hevah tante atin ahile, Jandi jong adingdoh in thipbeh chan achedoh tan. Anunga hin Jihu in Junpyo in ahuhdoh a akisuhkhah chu agel in ahile, akiphalam kei je. Junpyo nu gari a alhai pet u hin lampi pang khat a hin driver pa chu akhamsah in, aga vet ahile dukan sunga chun pacha ni in fish cake aneh lhon chu agalmu in, achanu in nachapa du ho jong nahet hinam ti ahou chu ageldoh in, chuteng le Jandi in Junpyo neh thei du ho asei chu ageldoh in ahile, ama jong hin achapa du ho le dei ho ahet lou jeh chun akisih lheh jengin alhisoh e. Jihu in alhun hin Jandi room a chun thipbeh in atouvin, akhi chu aladoh in athamin, Jandi koma, nang beiya kahing thei poi ti asei chu ageldoh in, chujou tengle Junpyo akisuhkhah petna, nang tailou koimacha dang umponte ti asei chu ageldoh in ahile, ama jong hin nommo asa valin, ana kap in ahile, apu hin ahung mudoh in, ahetthem phat chun apu jong akoma hin agachen, apu in jong alona ji ahepon, alhemin akoi jin ahile, Jihu jong chu chapang kah in akap tai. Junpyo in kho ahe naipon, Jandi in aumpi in, aman jong akhut chu atuh chah kheh in, alhi soh soh in, akou kou jingin, lungset tah in hung thoudoh in, nakoma kasei ho chu kajou kasei ahi bouve, nang hi kei a dinga Junpyo nahin, mingolpa Jandi deichapa chu nahin, imacha neilou nu, melhoi lou nu, status neilou nu deichapa chu nahi bouve. Hijeh chun hung thoudoh in tin akap kap in, Junpyo chu la alou husan chun kho ahe naipon, Jandi in jong akhut atuh in akoma chun akap kap jinge. Jingkah hin Jandi in akile in ahile, apa hin phone ahin bol chan in, anu jong hin Jandi ahung e ti aseipeh in, nang natoh hah jeh in tin kipa thu asei jin, in neipa in jong in bahara asulhom e atin, Kangsan in ken jong kihoupi nge tin apa chu akihoupin, chujouvin Jandi in jong apa chu akihoupin, keiho ding lungkham hih in atitan, anu chauvin hiti chun akilha uvin, akihou chai u hin amaho nucha jong chu akipah lheh jeng uve. Jandi jong akile in school agakai kit in ahile, Jihu anu min Junpyo in kho ahetai, hungin atin, akihei phei in ahile, anunga aloi teni chu ana dingin, amaho jong abon uvin Junpyo ve chun ache tauve. Junpyo jong kho ana hen ana toudoh tan, aunu jong ana umin, Yijung in adai jin, nang chu la imacha natipon, koimacha hiti hin gangtah in dam ponte atin, Wubin in, Junpyo chu adai kit in, Jihu jong akiphalam in kipa thu asei jin ahile, Junpyo in, Ipi bola kipa thu nasei ham? Junpyo hitia hi mo thi ding nahisah u ham, ati in ahile, aloi ho jong chu anui aja thei lheh jeng uvin. Junhi in Jandi koma, Ibola laiya chu mo dindin nahi ham, hung phei jin, nalunggimpi kei hilou ham, test ho jouse jong abon in anormal soh kei je, ati in ahile, Jandi jong chu akipah kei jin. Junpyo in ave in, Hiche numeinu hi koi ham, ati in ahile, Wubin in, Jandi nahet talou ham? Ahilou lou sei hih in lang tot deh duh hih in, ati in ahile, Junpyo in, Ipi katot deh duh ding ham, ati in, Jandi in amin a akou in ahile, Junpyo chu athip chet in, aunu hin, Chutile naloi ho hi nahet hinam, ati in, Yijung in, Kei min sei jin, ati in ahile, Junpyo in jong amin chu asei jin, chujouvin Wubin in, Kei min sei jin, neihet nam, ati in, Junpyo in jong amin chu asei kit in, Jihu in, Jandi hi koi ham, ati in ahile, Junpyo in, Ken amanu hi kahet khoh khoh ngai ham, ahilou ahile, nanungah nu ham, ati in. Ahet lou jeh chun aloi ho jong hi alungdong kei uvin, aunu hi gangchal in doctor pa kimupi dingin apot in, Jandi jong chu alungdong kei je. Chuphat in Junpyo chu test athah bolsah kit uvin ahile, doctor pa hin ama hin short term memory loss anei ahi in, accident masanga thil apohnat tah khat aum jeh a, hiche laitah chu ahaimil ahi, ati in ahile, Junhi in, Iti dana mi khat bouseh chu ahaimil thei ham, ati in, doctor pan amanu thu chu apohnat val jeh a ahaimil hiding ahi, ati tai. Jandi in Junpyo chu apple apen ahile, ama hin donsen jong anei pon, ama tah in khat hi akilah in ane tan. Jandi jong akiphat lam man in a apple chu amoh neh in ahile, Jihu in umchan chu aven nopmo asa kei je. Nikhat hi Jandi agache kit in, Nache ma hile, gavah doh lele hite, ati in ahile, Junpyo in, Koi nahi jeh a nanop nop phat le nahung ham, ahiloule neideichat ngap ham, ati in, Jandi jong chun ima asei pon, amoh nuisat in ahile, Junpyo in, Nang hi Jihu dongmanu nahi lou ham, ati in, Jandi in, Koimacha dongma kahi poi, ati in ahile, Junpyo in, Potdoh in, nana ngong ham, chedoh in, kakichol nom e, nang tobang numei jeh a hi vangphatna kanei lou ahi, potdoh in, ati in. Jandi jong chun nopmo asan, ama jong nguichet in ahung potdoh in, cold drinks don ding ati in, machine a chun sum akhih lutsah in, aman jong avet a lahdoh ding ati in ahile, a cold drinks chu ahung khilha pon, alunghan jeh chun button ho chu ameh lolo in ahile, patient numei khat hin akenga aga chot ahile, ahung potdoh in, Jandi koma kap hih in, imacha ti ponte, ati in, amani jong ahung kilhon phei peh lhon in, ahung kihoulim phei peh lhon tai. Jandi in, Hospital a naumna sot hitam, ati in ahile, khatnu hin, Henge, kamin Yumi ahi, ati in, Jandi in jong amin asei jin, Yumi in, Hospital a hi koi nahung vet ham, ati in ahile, Jandi in, Kaloi ho khat kahung vet ahi, ati in, Yumi chu alal jeh chun lai a hin tou te tin atou lhon tan. Amani jong atou pum lhon chun akihoulim lhon in ahile, Junpyo hi kibai thot thot in ahung phei jin, Yumi in amu phat hin adal jal in, Na condition hi ahoi beh pon, vahdoh lou a naum thim thim ding hi chu me, ahilou ahile wheelchair nadei am, ati in ahile, Junpyo in adonse pon ache pei gon, Yumi in, Ka crutches hi najah nom am, ajah jeh dan nahet am, ati in, Junpyo in akihe khasa dan dan in neihou hih in chedoh in, ati in ahile, Yumi in, Na personality vang ahoimo lheh jenge. VIP room a umpa chu nahi hilou ham, itobang thupi nahi hijongle patient chu patient ahi jenge. Nakeng langkhat nakisuhboh nom lou le neihin tuh in, ati in, Jandi in agakham in, Nang joh chu akeng kisukha joh nahi, kei joh hi neikitut, ati in ahile, Junpyo hi anom pon. Nangnu hi tuchan a nana che nailou ham, ati in, engset san in Yumi chu akituh in, kibai thot thot in ache phei lhon tai. Junpyo in Jandi ahaimil hi aloi ho jong alungdong thei lheh uve. Ageldoh theina dingin lungthim abol uvin ahin puidoh uvin ahile, Jandi hi ice cream toh amasanga hin ana dingin, masanga bang chun amai a anu go in ahile, Junpyo in ipi bolna kinei nahim tin alunghang in, Jandi in abol ngai tobang chu achalpang a lekha khat abeh in, Thil nahin geldoh phat le neihin call in, ati in, Junpyo in, Nangnu hi angol thim mong mong nahi tam, atin, Wubin in, Imacha nageldoh thei nailou ham, ati in, Junpyo in, Ipi chu kageldoh dinga nasei u ham? Chinu kamu le kavang jong aumpoi, ati in, lunghang tah in akile tan ahile, Wubin in, Tua ithilbol u hi ahat mo jep in, akit phat le ageldoh na thei ding ahat jep khat bol taute, ati tai. room a hin ana toupi kit uvin ahile, Jandi hi lunghang tah in aga lut in, kalung kakhai khi jou mong mong tapoi atin, masanga abol bang chun a towel chu amaichang senan anei in ahile, Junpyo in, na miphin hi koi ahi nahet am, Jihu dongmanu nahi jeh a kamo vet vet ding nahisah ham atin, Jandi in, ken jong nang ka ol tham ding nahisah ham atin, masanga avoh tabang chun amai peh ding ago in ahile, Junpyo jong chun akengkoh chu phatah in ave in, ahivang hin imacha hi ageldoh thei chom pon ahung lunghang in, hiche mingolnu hi mu jong kamu nom poi atin Jihu koma gangtah in soldoh in atin akilup tan. Jandi jong chun nommo asa val in thipbeh in apotdoh in ahile, Jihu in anung ajuidoh in, mukhut a hin atou lhon in, Jihu in, lungkham hih in, aheimil thei mi nahi mong mong poi atin, Jandi in, ahilouleh ka engbol val jeh ahi, eiheimil jong himai thei ahi atin, chupet hin Jihu o ajan akinunghei ahile, Yumi toh ahung kilhon phei lhon in, amanin jong amo vet den lhon in, Jihu in hungin adap me, insunga lut tate tin apui lut tai. Junpyo hi aum chim man hin TV hi ave in ahile, TV avet vang chun ama hi achim lheh jeng in, Yumi in, pizza kahin choi je, ne hite atin, pam langa hin amanin jong pizza ane lhon in akihoulim lhon tan. Yumi in, star nadei am atin, Junpyo in star ajah phat chun ama jong akigel in ahile, khatvei Jandi toh star avet khom lhon chu ahin geldoh in, ama jong hi akingaito to in ahile, Yumi in, ipi nati ham, na nasahna um ham atin, Junpyo in, thil apoimo tah khat kaheimil um toh kilou kasan, gel jong kageldoh thei poi. Ka op hi abing hen hun in pohkeh ding akisa e atin, Yumi in, chubanga poimo ahi ahile hin geldoh nana te atin, chupet hin Jihu holoi jong hi agache kit uvin, Jandi in jong anung u ajui jin, anung uva chun thipbeh in kiphalam tah in ading in, Jihu in, imacha nageldoh nailou ham, Jandi hi nageldoh thei nailou ham atin ahile, Junpyo in, ibola Jandi min naphah phah uva, amanu hi kageldoh dinga nasei sei jeng u ham? Hoilai kona chinu tabang hi nahin kimu a? Tukhel ka hospital room a jong hin sol lut tahih in atin ahile, Jihu hi alunghang in agavo gon ahile, aloi teni hin akham in, Jandi jong chun Jihu chu akham tan. Chuphat in Jihu jong lunghang tah in achedoh tan ahile, Jandi jong chun nopmo asan, alhi pot pumpum chun achedoh tai. Agache phei ahile, Jihu hi mun khat a thipchan in ana ding in, amani jong room khat a hin atou lhon in akihoulim lhon tan. Jihu in ngaidam athum in ahile, Jandi in, ibola ngaidam nathum ham, kei joh hin nopmo kasa ahi. Junpyo in, nopmo sa khante kati jeh a imacha kasei lou ahin, ijemtin vokha le chun nangma ma in nopmo nasah ding. Chijeh a chu kahin kham nahi bouve. Pam langa hi itihchan um ding nati ham, nakhut jong vot dehduh tahime atin, akhut chu ajut lelen asuhlumpi in, Jihu in, kei masanga nakilungletsah angaipoi atin ahile, Jandi in, kakilungletsahna ahipon, nangin nei umpi jeh ahi, lungmong sel le thahat tah a um kahi, ipi hile cha gadom ing kate atin ama jong achedoh tai. Tunia episode 24 isei u hichan hin ana chai taute.